Büşra'cığım biz ameliyat öncesi, bizim yani akciğer ameliyatları yaptığımız hastalara ameliyat öncesi akciğerin ameliyat sonrasında daha sağlıklı kalması için triflow ve balonla egzersiz yaptırıyoruz. Ve hafif yürüyüşler yapmasını öneriyoruz. Ameliyattan sonra bunlara tekrar devam ediyoruz. Ve hasta ameliyattan sonra bundan bayağı fayda görüyor. Sizin bu benim önerilerim haricinde ekstra bir öneriniz olur mu? Hocam burada ekstra öneri şu, tabii ki de ameliyat öncesi bunları çok fazla önemsiyoruz. Yani yürüyüşü çok önemsiyoruz. Yürüyüşü önemsememizin sebebi işte bacak kaslarının en büyük kas grubu olduğu için akciğere daha çok oksijen üretmesi gerekiyor. Ama oyunları oynatarak, işte diyafram kasını belki yerinde ya da otururken ya da işte ayakta kullanmasını öğreterek, pozisyonel farklılıkları öğreterek, belki bir öksürme manevrasını öğreterek aslında işin içerisine katmamız gerekiyor. Çünkü ameliyat sonrası atıyorum bir öksürme manevrasını bilmediği zaman Doğru. çok sıkıntı çekiyor kişi. Öksüremiyorum, işte diren varsa direnden dolayı ağrı çektiğini söylüyor. O yüzden önceden hem intraabdominal basıncı koruyacak, yönetecek, daha doğrusu regüle edecek diyelim. Regüle edecek hem de akciğeri çok daha iyi kullanabileceği egzersizleri koymaya çalışıyoruz içerisine. Bu öksürme manevrası nasıl yapabilir hastalarımız? Şimdi basit mantıkla anlatmak gerekirse öksürme manevrasında intraabdominal basıncın yerini değiştirmeniz lazım. Yani bir basınç farklılığı olması lazım. Öksürmek akciğer kapasitesini hem arttırır hem de içerideki sekresyonu yani balgamı dışarıya atmayı sağlar. Diyelim ki bunu bir vücut olarak kabul edelim. Bu kısmımız, ağzımız bu kısmımız, alt tarafta pelvik taban bölgemiz. Akciğeri bu kısımda yazı olan kısımlarda düşünürsek eğer, ben buradaki basıncı azaltacağım ki yukarıya doğru bir manevrayla artmış bir basınçla dışarıya doğru çıksın. O zaman normalde yapmayız ama öksürme manevralarında karnımızı sanki içeriye çekiyormuş gibi yapıp akciğerden sadece öksürmemiz gerekir. Öksürdüğümüz zaman karnımızın diye oynamaması gerekir. Çünkü siz o zaman karnınız oynadığı zaman şöyle bir şey yapıyorsunuz. Sekresyonu daha dibe göndermek zorunda kalıyorsunuz. O zaman bizim zaten amacımız sekresyonu çıkartmak, tam tersine oluyor. Ondan dolayı hafif karnını içeriye çekerek şeklinde 2 kere arka arkaya yaptırabiliriz. Dediğim gibi ameliyat öncesinde bunu öğretirsek sonrasında daha güzel oluyor. Tabii ki. Aynı şeyi nefes vererek de yapabiliriz. Yani zaten öksürük iki şekilde, ya nefes alarak öksürmemiz lazım ya nefes vererek öksürmemiz lazım. Nefes verdiğimiz zaman da şeklinde çıkartacağız. Nefes alırken de şeklinde öksürmemiz gerekecek ama bu öksürükte şeklinde, yani alt bölgeyi, karın içindeki alt bölgeyi şişirmeden kendimizi içeriye çekip öyle çıkartmak gerekiyor. Basınç farklılığından dolayı.